Tere tulemast tagasi Eesti Töötukassa karjääriseminarile. Mul on väga hea meel, et olete meiega tagasi. Ja kes veel ei ole või otsib kohta, kuidas meieni jõuda, siis õiged kohad on töömess.ee, kus tasub üldse silma peal hoida järgnevatel päevadel, sellepärast et väga palju huvitavat on seal toimumas nii tööandjatele kui tööotsijatele. Erinevaid töötubasid ja ka värskeid tööpakkumisi sealt leiab. Aga me oleme ka uudisteportaalides kõigi suuremates, Delfis, Postimehes ja ERR-i uudisteportaalis. Nüüd aga läheme edasi väga-väga praktiliselt. Me hakkame rääkima sellest, kuidas sõlmida töölepingut, mida tähele panna ja milliseid vigu kindlasti vältida. Mul on väga hea meel tervitada siin paneelis Ene Ollet, kes on tööinspektsiooni nõustamisjurist, Sven Enok, maksu- ja tolliameti juhtiv maksuaudiitor ja Sirle Blumberg, kes on Sotsiaalkindlustusameti inimkaubandusohvrite tugiteenuse juht. Tere! Enne ma alustaksin teist ja küsiksin väga üldiselt, et kui palju inimesed tegelikult on teadlikud sellest, et kui nad töölepingut sõlmivad, noh, mida tuleks tähele panna, kui palju inimesed eksivad lepingut sõlmides? Noh, ma ei saa sulle päris niimoodi öelda protsentuaalselt, aga ma arvan, et ikkagi valdav enamus suhtub sellesse täie tõsidusega ja saab väga hästi aru, et see, kuhu tema oma allkirja paneb, on oluline dokument ja see võib mõjutada tema elu, tema lähituleviku päris oluliselt. Need inimesed loevad seda algusest lõpuni? Ma siiralt loodan, et enamus vähevalt. Aga noh, elu näitab, et mitte alati. Et, noh, töösuhte algus on üldse selline ilus roosa, eks ole. Et töötaja on õnnelik, leidis endale toreda töökoha, tööandja õnnelik, leidis endale toreda töötaja. Hakatakse peale, alguses võib-olla üldse lepingut ei tehtagi, sellepärast, et kõik on ju kokku lepitud, just nagu suuliselt läbi räägitud ja hakatakse rõõmsalt pihta ja siis, kui tekivad esimesed arusaamatused, esimesed probleemid, võt siis läheb juba keeruliseks. Ja siis tuleb mängu ka see tööleping. Ja siis tuleb mängu tööleping ja kõik need konkreetsed punktid, mis siis töölepingus sees on. Või ei ole. Tööleping on tegelikult halbadeks aegadeks. See on nagu garantii halbade aegade. Ei, no tööleping on nõutud juba, tuleneb juba seadusest. Töölepingu kirjalik vorm on ikkagi täiesti seadusest tulenev töösuhte nagu vormistamise alus. Sirle, teie tegelete selliste juhtumitega, kus asjad on võib-olla väga halvasti, kus enam lihtsalt lepingu lugemisest ei piisa, sest võib-olla seda lepingut ei olegi. Milliseid lugusid teie lauale jõuab? Ma just jäin siin mõtlema enne loo peale, et koha kõiki neid variante. No ja alustades sellest, et seda lepingut ei olegi või midagi on allkirjastatud, mis no, näiteks ka tänas kontekstis, mis võib-olla meie töölauale kõige rohkem jõuab, on välisriigi kodanikud, kus nendel on käes eestikeelne tööleping või siis mingisugune paper, mille sisust nad tegelikult ei aru ei saa ja tõlkinud seda ei ole. Ja väga tihti on nendele ka tööandja näiteks öelnud, et noh, see on selline noh, lihtsalt formaalsus, et teeme ära, et see nagu oleks, aga noh, tegelikult meil on nagu muud kokkulepped, et need teeme suuliselt ja no, see on nagu üks väike osa. Lõpetades sinnemaani, et lepingus on trahvid, lepingus on käsud, keelud, et sellised juhtumeid on olnud harva, aga igakord, kui ma mõtlen, et sellised asju ei ole väga näinud, siis nad jälle ilmuvad kuskilt välja. Just sellised taolised lepingud. No kohe tahaks teada, et mida siis on lepingusse kirjutatud? No rahaline trahv on väga, väga tüüpiline ja inimene välja loeb ikkagi mingid summad. Ta ei pruugi välja lugeda teksti, aga tal on näiteks öeldud, et noh, kui sa, ma ei tea, teed oma pausi pikemalt kui või noh, erinevad olukorrad, et siis seda nagu rahasummat hakatakse kalkuleerima sinu palgast näiteks maha, et see on siis nii öelda see trahvisumma. Inimesed nõustavad sellega sellepärast, et nad on ju näiteks sellele paperile alla kirjutanud
ja arvavad, et need asjad noh, nii käivadki. Ja miks nad ei peaks arvama, sest et võib-olla kuskil nii on nende varasemas elus ka toimunud. Ja kui nad tulevad võib-olla riiki, kus, millega maine on väga hea, siis nad ilmselt ka väga ei kahtle tööandja tarkuses. Seega, kui nad meieni jõuavad, on nad väga tihti üllatunud, et see mitte ei lähe. Oleme selged, sellised trahvid, kas need on Eestis lubatud seaduse järgi? Töölepingus trahvid ei ole lubatud. Noh, ma toon teile näite, et töövahend, millega sa töötasid, läks katki. No ja seda võib kirjutada, et sa oled seal ise katki teinud. See võib olla mingi vaidluseks tegelikult, kas ongi halvasti või valesti sa töövahendid käsitletud või see on hea võimalus sellele inimesele mitte maksta välja töötasu. No ühesõnaga hoida nagu kinni kõiges, et jätta inimesele töötasu täies ulatuses maksmata. Mhm. Või maksta siis vähem. Kas on mingid näiteid võimalik veel tuua, mis ei ole tegelikult noh, normaalne töösuhe? Noh, alates sellest, et inimestele ei maksta ette nähtud töötasu, alates sellest, jällegi lepingus võib olla kõik väga kenasti kirjas ja ongi väga kenasti. Ma ütlen, et pigem me täna näeme sellised korrektsed lepingud, et need sellised kummalised lepingud aegajalt ikka kuskilt ilmuvad välja. Aga korrektsete lepingute taga on natuke teissugune maailm, kus inimesed ei saa kätte oma töötasud, kus nad teevad tohutud palju üle tunde. Nad ei tea, et kas siis seda makstakse nendele näiteks nii-öelda puhkepäevade näol või noh, see ongi nüüd see koht, et kui inimene ei saa tekstist aru, tal ei olegi võimalik sest aru saada, ütleme nii. Sellepärast, et see on tema jaoks võõras keeles, siis ei ole tal ka võimalik mingil hetkel rahulikult näidata või vaadata näpp peale sinna, et oota, aga siin ei ole sellist asja nagu kirjas. Või kui pikad on töötunnid ja millal on õige päev saada oma töötasu päriselt ka kätte, et ma ei pea nagu käima ja lunima oma töötasu mingit suguste osade kaupa. Ja Sven, kas Eestis aastal 2022 on ümbrikupalk või lepingud stiilis kolmandik sulas minevik? Alustuseks kõigepealt ma tahaks rõhutada, et üle 90% Eesti inimestest tasuvad oma makse ausalt. Ehk siis tegelikult maksutahe on meie kultuuris kõrge. Aga kindlasti leidub neid tööandjaid, kes võivad ära kasutada töötajate teadmatust, siis kas siis tööõigusest või lepingutest aru saamisel. Jah, ütleme niimoodi, et viimastel aastatel on meie kõige suurem probleem ümbrikupalga valdkonnas just osaline ümbrikupalk. Et kui varasemalt oli suurem probleem see, et inimesed olid täiesti nii-öelda mitteametlikult tööl, siis nüüd on, ütleme siis niimoodi, et läinud asjad natuke keerulisemaks meie jaoks, et osaliselt makstakse siis nii-öelda töötajale panka raha ja osa siis antakse sularahas näiteks. Mm-hmm. Oleme nüüd hästi selged, kes need on, mis valdkondades sellist skeemi kasutatakse põhiselt? No suuremad murelapsed on meil ehitussektor ja ka toitlustusvaldkond. Et toitlustusvaldkonnas liigub palju sularaha, et lihtsalt sealt on võib-olla kergem seda sularaha siis nagu palkadeks maksta. Aga kui nüüd kellelegi pakutakse uuel töökohal sellist töösuhte vormi, et me maksame ametlikult palka, aga saad lisaks veel, mitte ametlikult, eks ju? Aga kõik garantiid, sotsiaalsed garantiid on olemas, lihtsalt meie ainult teame, mis su tegelik palk on. Kuidas sellisel hetkel tuleks käituda? Noh, ma võib-olla vaidleks vastu, et need sotsiaalsed garantiid sellisel juhul ei ole olemas, et on näite, kui inimene näiteks haigestub, siis haigusraha arvutatakse tema nii-öelda ametlikult palgalt, siis see võib tulla tema jaoks nagu üllatusena. Või näiteks oleme ka kuulnud puhkuserahadega, näiteks tööandjad ei just kui seda ümbrikupalga osa või seda musta osa ei arvesta sinna sisse, kui töötaja tahab puhkama jääda. Aga töötajal on võimalik ka endal veenduda selles, et kas siis
kas tema palk on ametlikult deklareeritud või mitte, et selleks tuleb siis meie e-teenustesse sisse logida ja sealt võtta siis registrit päringud ja vaadata minu sissetulekud. Et seal on muidugi, ma märgin, et brutosummad, et töötaja üldjuhul, ehk siis koos maksudega on need palgasummad toodud, aga on olemas erinevaid sellised kalkulaatorid, kui ise ei oska oma seda kättesaadavat tasu teha siis nii-öelda selleks, kus on maksud sees, et siis on võimalik neid kalkulaatoreid internetist kasutades saada see õige summa. Ja muidugi ka meil üks kord aastas, meil on suht levinud ütlemine, et meil käib kahe klikiga nii-öelda see iga-aastane tuludeklaratsiooni esitamine, et maksaks ikkagi selle ühe kliki ja teise kliki vahel ikkagi pilk heita peale sinna sissetulekute alla, et kui see jääb ikkagi oluliselt nagu madalamaks sellest, mis ta teab, et ta on kätte saanud, et siis võiks nagu uurida tööandjalt, et miks nii on. Mm-hmm. Ene, tuleme natukene tagasi, et kui üks inimene hakkab lepingut sõlmima ja enamasti mul endal on see toimunud umbes nii, et ega tööandja ei küsi, et mis me nüüd sinna lepingusse kirja paneme, eks ju. See on valge paber, seal on kõik kirjas, punkti haaval, eks. Ja võib-olla paljud sellest palgapunktist enam edasi väga ei jõuagi, et kui palju tegelikult on tööandja kujundada, milline see tööleping olema saab, et kas mul on üldse võimalik sinna omalt poolt midagi sisse panna, midagi muuta, sest tõenäoliselt tööandja ütleb vastu, et kuulge, 200 inimest meil ettevõttes on ühesuguse lepinguga, et miks me teile peaksime erandi tegema. Et kui palju siin see töövõtja saab üldse kaasa rääkida? No kui me räägime töösuhtest ja lepingust, siis ikkagi me räägime sellest, et on kaks partnerit, kes oma vahel lepivad kokku mingid tingimused. Et jah, üldjuhul on tööandjatel sellised tüüp lepinguvormid, mis ei ole ka keelatud, eks ole, aga ikkagi kõik punktid, mis sinna töölepingusse tulevad, tuleb läbi rääkida ja kokku leppida. Ehk siis alustate sellest, eks ole, et mis ajal töösuhe algab, mis kuupäeval ma tööle lähen, mis tööd ma täpselt teen, mis on minu tööülesanded, mis on minu töötasu, eks ole, milline on minu tööaeg, kas ma töötan täistööajaga, töötan ma osalise tööajaga, kas minu tööaeg on summeeritud, kui ta on summeeritud, siis millises pikkuses, eks ole, et kas üks kuu, kaks või maksimaalselt neli kuud üldjuhul. Sealt edasi, eks ole, puhkus, kas on 28, mis on seadusest või võibolla tööandjal on mingid täiendavad võimalused, kõik täiendavad lisatasud, kuidas need arvestatakse, kuidas need kujunevad. Loomulikult palgapäev, et palgapäev ei saa olla mingi vahemik, et me maksame palka kuu jooksul, et selline asi ei ole võimalik, et palgapäevas lepitakse kokku ikkagi väga konkreetses ühes kindlas kuupäevas ja siis mõlemad pooled teavad, üks pool teab, mis päeval palka maksta, teine pool siis millal ta selle palga saab ja leppetrahvid olid siin ka jutuks, et need võivad isegi olla mõnel juhul, eks ole, on olemas üldiselt 5 leppetrahvi, mida töölepinguga võib kokku leppida. Ehk siis me räägime, kui on selline töö, kus on mingi saladus, millega inimene võib kokku puutuda, eks ole, saladuse hoidmine. Kui on mingi töö, kus võib juhtuda, et tööandjal on erilised huvid konkurentsipiirangu osas, siis konkurentsipiirang räägitakse läbi, lepitakse kokku võimalikud siis leppetrahvid juhul, kui töötaja peaks siis konkurentsipiirangu vastu eksima, aga see tuleb siis kõik kirja panna, eks ole täpselt, et kes on need konkurentid, millises piirkonnas ja mis see siis saladus ja konkurentsi osutamine täpselt tähendab. Siis on veel 2 leppetrahvi, milles võib kirjalikult kokku leppida ja mida sel juhul, kui töötaja tõesti nüüd nende vastu eksib, siis võib rakendada. Üks on see, et lepitakse kokku, eks ole leppetrahvis, kui töötaja näiteks on küll öelnud, jah, ma tulen tööle, aga tegelikult otsustab viimasel hetkel ümber ja ei tule tööle. Et sel juhul, kui on kokku lepitud leppetrahv, siis tööandjal on õigus seda leppetrahvi nõuda. Ja teine asja on see, et kui töötaja lihtsalt üks päev otsustab, et ma enam ei taha seal töötada ja päeva pealt kaob nii äärda ära, aga lepingus on selles puhuks kokku lepitud leppetrahv, siis tööandja saab seda leppetrahvi rakendada. Ja üks leppetrahvi võimalus on veel, ehk siis kui on kokku lepitud, eks ole, tööohutuse
ja töötervishoiu nõuete järgimine ja töötaja miski pärast enda tervisest ei hooli neid nõudeid järgi, et siis tööandja võib ka leppetrahvi nagu määrata. Ehk siis töölepingus on mõlemad pooled ikkagi need, kes peavad arutama läbi, mida ja kuidas me hakkame nüüd koos edasi tegema ja sellega kirjalikult vormistama ja ikkagi vormistama selliselt, et kõik punktid on kenasti lepingus kirjas ja mõlema poole allkirjad on sellel siis olemas. Mm-hmm. Enele võib-olla teistele ka siin, et kui palju praktikas on näha seda, et sellest töölepingu vormistamise protsessis tööandja juba tegelikult kirjutab midagi ridade vahele. Natukene siin juba oli juttu, eks ju, et arvestatakse sellega, et need tingimused on nii ranged, et iga liigutus põhimõtteliselt võtab su palgast midagi maha. Kui palju on veel selliseid nagu skeeme, mille suhtes tuleks olla valvas? Noh, mina saan tuua meie praktikas tööaja määradega mängimist, et oleme näinud selliseid juhtume, kus nii-öelda Eestis on tööandjal kohustus töötaja enne tööle laskmist siis registreerida. Ja töötamise registrisse kantakse siis töötamise algus, ametikoht, siis tööaja määr ja lepingu alus siis, ehk siis kas tööleping või mingi muu käsundusleping. Ja me oleme näinud sellised juhtumi küll, et kus näiteks tööandja näitab seal töötamise registris just kui töötaja on osakoormusega tööl, aga töötaja ütleb, et ta teeb näed ületunde oppis. Et aga töötaja ise võib-olla ei teagi, mis seal registris on, et siin kohal ka, et võib-olla kuulajatele ka ütleks, et nii kui see registrikanne tehakse, peaks töötajale tulema siis e-posti aadressile meil, isegi kui seal mingid muudatusi tehakse. Või siis on võimalik ka samamoodi e-teenustes meile üle kontrollida need andmed, mis on töötamise registrisse kantud. Ja samuti mängitakse ka ameti nimetustega, et võib-olla tasuks seda ka tähele panna. Et kui töötatakse näiteks mingil spetsiifilisel erialal, näiteks, noh, kuidas ma toon, et ambarst näiteks, ja siis töötamise registris on näiteks kanne, et abitööline või mingi muu selline, mis ei ole täpselt, see ei kajasta seda ameti sisu. Ja selle mõte nüüd on mis? Selle mõte on näidata just kui, et noh, kuna meie vaatame ametikohtade lõikes töötajate nii-öelda neid keskmisi palkasid võrdleme, siis selle mõte on see, et nad näitavad just kui mõne madalama kvalifikatsiooniga ametikohta, et just kui nii-öelda põhjendada seda madala töötasu maksmist, kuigi tegelikult võib-olla siis seal juurde makstakse ka osa ümbrikus nii-öelda. Mis on sellised kõige markantsemad lao töölistest hambatehnikud siis on, et millega te olete kokku puutunud? No kohe paugu pealt võib-olla on selline levinum on näiteks ehitusel, et kui on näiteks mingi müüriladu ja või mõni keevitaja, siis märgitakse näiteks abitööline, et see sellise madalama kvalifikatsiooniga ametikoht või siis näiteks baarides näiteks, et on kas baaridaam või mees, pannakse näiteks mingi nõudepesija või koristaja. Et sellised näited on tegelikult igast ettevõtlussektorist. Mm-hmm. Sirle, kes kõige suurema löögi all on? On need ikkagi välismaalased, kes siia tulevad, praegu väga aktuaalne teema, või on neid inimesi, kes on suurema riski all teisigi? Jah, no ma arvan, välisriigi kodanikud olid meil aktuaalsed juba aastast 2018. Üha rohkem hakati pöörduma, eks see oli ka tingitud sellest, et ka need, kes siia tulid ja võib-olla olid varem siin juba tööl, hakkasid või olid rohkem ka teadlikumad ilmselt erinevate teavitustööde põhjal, et on olemas riigiasutused, kuhu saab tegelikult ikkagi pöörduda nii-öelda abi saama. Nii et see laine meie jaoks hakkas 2018 ja me räägime ikkagi võõrtööjõust täna, kes meie poole pöörduvad. Ja see on nüüd ka jätkunud ja ilmselt noh, jätkub veel mõnda aega, et pildis oli siis Ukraina tolle ajal siin vahepeal pilt väga suuresti muutus, et me rääkisime ja tegelisime kodanikega, kes olid Tadžikistanist, Uzbekistanist, Kasakstanist, Peruust, Indiast, et see riikide palett oli väga, väga kirju.
noh, täna on jälle ilmselt selles mõttes Ukraina rohkem pildis, aga ma ikkagi ei välista ka kõiki teisi riike, kes siia noh, on olnud suundunud tööle erinevatele siis erinevatesse valdkondadesse. Mm-hmm. Koputaks natuke nende tööandjate südametunnistusele ka, Sirle, teie näete neid inimesi silmas silma, kes tulevad teie juurde noh, tööandja silmis võib-olla sellise noh, argise murega ja noh, mõtlevad, et mis seal siis ikka ma tegelikult pakun talle töödeks. Et kuhu see lumepall ühel hetkel võib viia, et kui suureks see mure inimestel, kes on noh, kaugel kodumaast ja siin satuvad probleemid küüs, et kuhu see võib jõuda? No esiteks täna on inimesed ju tänulikud kõige eest, mida nendele pakutakse ja paratamatult mul endal on selline kerge, noh, ma ei tahaks seda hirmuks nimetada, aga selline ettevaatlikkus, et nad selle tänutunde pärast ei pruugi üldse nagu tullegi küsima, et kas see tööandja ja see leping on ikka selline nagu ta peaks olema ja võrdväärne teistega, et üks hea tööandja võiks ise anda töötajale kätte, no näiteks kas või tööinspektsiooni juristi numbri ja öelda, et aga sa võid ka ise kontrollida seda, mis sul täna käes on ja küsida need küsimused ja võiks anda ka kätte maksuameti numbri ja võiks anda kätte veel mitmeid numbreid töötukassa, haigekassa ja nii edasi, et inimene oleks selles info väljas, et meie numbrit ei pea muidugi andma, aga võib anda ka, aga minu mõelest see näitab sellise hea tööandja suhtumist oma töötajasse, et sa võid alati konsulteerida, kui sa noh, ei saa minult millegi tõttu mingit vastust või selgust või noh, heas mõttes ka üle kontrollida. See on ju täiesti tavapärane, et kui mul tekib küsimusi, siis ma võib-olla pöördun oma ala spetsialistide poole, kes mulle mingi küsimuse lahti seletavad ja võib-olla küsivad veel paar täpsustavat küsimust. See on hea tööandja. Tänane ja vastutustundliku tööandja minu mõelest näitaja, et seda ma sooviksin tänastele tööandjatele. Mm-hmm. No, kui me räägime nendest Ukraina sõjapõgenikest, siis noh, mida on juba näha, neile pakutakse tööd ja sageli sellises kombinatsioonis, et kuna see kõik on toimunud nii äkki, siis tegelikult on neil vaja ka elamiskohta. Ja sageli tööandjad suudavad ka seda pakkuda, et tulge elage meie juures, töötage meie juures. Et mis moodi need piirid seal siis paika panna, et noh, ongi neid suhteid on siis nagu mitu tükki, eks ju, et sa oled nagu töötajad ja tööpakkuja, sa oled just kui majutusasutuses klient ja siis on ka, noh, sa maksad selle eest ja siis on ka, noh, mingi kommunaaltasud, eks ju, et missugused riskid seal nagu tekivad, et see piiride paika panemine on väga, väga hea nagu perspektiiv siin, et töösuhe on töösuhe ja seda on ennem ka, et tööandja on pakkunud elamispinda. Ja see mõnevõrra on töötajale mugav, aga siin juures võiks tänane tööandja siis sõlmida või lasta sõlmida sellel inimesel ka eraldi selle majutusega mingisugune rendileping, et ei juhtuks olukorda, et kui ka töötaja tahab vahetada seda töökohta, tal on ju selleks täiesti õigus, et tundubki, et no see töö mulle ei sobi, ei meeldi, ma tahan edasi liikuda, siis sellises olukorras ei oleks automaatselt, kui inimene läheb kas või selle lahkumisavaldusega oma tööandja juurde, öeldakse talle, et aga 2 tunni pärast korja oma asjad kokku, sest tegelikult sa ei ole siin korteris mitte keegi. Neid näiteid on olnud siin juba sellel ajal, et tuletame meelde, et täna, kes on saanud ajutise kaitse, nendel inimestel on võimalik oma töökohti valida.
ja see on ju hea, kui inimene leiab endale õige tööandja ja õige tööandja leiab endale õige töötaja. Seega selline töökohtade vahetamine või ühes kohas teise liikumine on täiesti normaalne, aga sellega ei pea ju muutuma siis elukoht. Ta võib muutuda, aga sellisel juhul peavad olema sellel töötajal väga selge, et jah, kui ma töötan siin, siis mul on olemas see korter nii kauaks, ja, aga see võiks olla kirjalikult. Selliseid kirjalike rendilepinguid, noh, kahjuks jällegi need lood, mis meile jõuavad, me ei näe. Need korterist välja kolimised toimuvad tundide vältel, inimeste korterist välja nii-öelda tõstmised või lausa, eks, politsei kohale kutsumine, et kui sa siit ära ei lähe. Ja noh, tõepoolest sellel see inimene nagu ei ole ju selles korteris mitte keegi, et tundub, et nagu külaline, sest et tal ei ole midagi ette näidata või kuidas arvestatakse maha näiteks selle korteri rent või kommunaalid, mis summas, kas tööandja suva järgi või noh, mingite väga konkreetset, eks ju, arvete näol. Et see on puhas korrektsus ja mida korrektsemad on sellised suhted, seda tegelikult rohkem me väldime sellised erinevaid töövaidlusi ja muid olukordi. Aga siin ma tahan öelda, et kes nagu tahab olla pahatahtlik, seda teeb seda ikkagi väga teadlikult ja selle tõttu ta noh, ei tahagi sõlmida neid lepinguid ja jätab seal tööta ja noh, endast nagu sõltuma. Palju neid näiteid praegu Ukraina sõja kontekstis teie laual on jõudnud? Noh, suuremaid või väiksemaid? Jah, väiksemaid ja suuremaid kahjuks, et selles kõigel on nagu ka see natukene pahupool ka, et ma olen rõhutanud, et see abistamine on noh, tohutu suure väärtusega, aga me abistajatena peaksime tegema veel ühe sammu, et märkama, et neid teisi ka, kes sellest olukorrast püüavad kasu lõigata, kuna nad on seda ka varem teinud, siis paraku näevad nad ka siin sellist võimalust kuidagi noh, ilmselt ikkagi tulu ju teenida. Et ega siin ju muud nagu eesmärki inimesel ei ole. Et noh, õnneks need inimesed on kiirelt leidnud oma tee nagu abistajateni, sest et praegu on nende ümber tohutult palju abistajaid. Ja see on noh, selle võrra läinud ka kergemalt. Tuleme nüüd sest Ukraina teemast korraks eemale. Muidu jääb mulje, et meil endal polegi probleeme, et Ene, mis on need klassikalised probleemid, mille otsa takerduvad meie oma inimesed, kes peaksid seda reeglite ruumi nagu tundma, aga ometi? No, eks need probleeme on väga erinevaid. Et kui me võtame nüüd sellise tavalise töösuhte, siis on probleeme tööajaga, tööarvestusega, ületundide arvestusega, ületundi ei taheta maksta või siis kui on summeeritud tööperiood, siis tööandja ütleb, et aga ma annan sulle sellel perioodil tehtud ületunnid järgmine periood, eks ole, tagasi, mis ei ole võimalik, et need ei saa üdasi viia teise perioodi. Tundub täiesti mõistlik. Ei, ikka kui periood on läbi, siis tuleb ära arveldada ja uus periood hakkab nullist pihta. Aga näiteks, proovipäev, et tööandja annab mulle võimaluse, tule tööle, vaatame, kuidas hakkama saad ja siis otsustame. Ja sellest palka peab maksma või ei pea? Et selline väike kaval nüke, et saaks nagu tasuta tööd, eks ole. Et ei, meil tasuta töö tegemist ei ole. Ja seaduses ei ole sellist asja nagu proovipäev. Ehk siis, kui töötaja läheb kuskile kohale, hakkab tööd tegema, siis sisuliselt on mõlema poole tahe nagu avaldunud, eks ole. Üks on tahtnud, et üks tööd teeks, teine on tööd teinud, järelikult on tööleping juba olemas, isegi kui seda ei ole kirjalikus vormis. Et siin tuleb nagu väga täpselt ikkagi jälgida seda, et ainus proovipäeva võimalus on see, et see on olemas töötukassa teenusena, aga siin on siis juba kolm osapoolt, eks ole, on töötaja, on töötukassa, on tööandja, oma vahel läbi rääkinud, tehakse proovipäev, muul juhul proovipäeva ei ole. Ja võib olla see, et tööandja kutsub, et tule vaata,
ja töötaja tulebki, on paar tundi näiteks seal ettevõttes koha peal, käib ringi, tutvub inimestega, vaatab, et see veel ei ole nagu töösuhte algus. Aga kui ikkagi inimene tuleb, asub sinna mingile konkreetsele etapile juba konkreetselt tööd tegema, siis me ikkagi juba räägime sellest, et tehakse konkreetselt tööd ja see on tasustatav. Kas tasu võib olla ka mingites vahendites, mingites asjades, mida see ettevõtte näiteks toodab? Kas see on täna maksutolliameti silmis täielik utoopia või näete te ikkagi seda ka, et viina pudeli eest traktoristile makstakse? Noh, eks neid asjade eest nagu tasumisi on meie praktikas küll läbi käinud, aga pigem on seda vähe. Et noh, ütleme, et kui tööandja pakub töötajale nii-öelda asjades rahaliselt hinnatavad mingit hüve, siis ka see tuleb deklareerida tegelikult ja maksta maksud. Et jah, et asjade eest nagu niimoodi. Et ikka pigem ikkagi nagu jah, et rahaline on see tasu, et seda asjadest tasumist on ikka vähe. Ikka seaduse järgi ei saa asjades tööest tasuda, et tööest tasutakse rahas. Väga hea. Ma tuletan meelde, et kõigil, kes meie vestlust siin kuulavad, on võimalik ise ka küsimusi küsida ja hea meel on näha, et tegelikult on juba päris suur hulk küsimusi tulnud ka. Üks konkreetne küsija palub vastust. Kas tööandja on kohustatud välismaalast tööle võttes töölepingut tõlkima töötajale arusaadavasse keelde? No sellega on niimoodi, et meil on jah, eesti keel on riigi keel ja töölepingud peavad olema eesti keelsed, aga meil on ka ikkagi töösuhe, kus mõlemad pooled peavad aru saama, millega on tegemist. Ehk siis jah, igal juhul peab olema see tööleping ja need kokkulepped, milles siis räägitakse aru saadava teisele poolele ja hea on, kui ta on ikkagi ka kirjalikult tehtud see tõlge, et suuliselt võib aru saada ühte või teist moodi, eks ole, ja võibolla ei jää kõik meelde, aga kui on ikkagi olemas nüüd konkreetne selge tõlgega, aga siis selles arusaadavas keeles, millist töötajat me tahame. Et tööandja ei saa öelda, et see on talle väga suur täiendav kulu, sellepärast, et tööandja ise ju soovib seda töötajat. Ehk siis see on täiesti elementaarne, ma ütleks, et elementaarne viisakus, et sellist asja teha, et partner, kellega ma tahan koostööd teha, peab aru saama, eks ole sellest, et milles me siis kokku lepime. Aga suuline tööleping? Kaks inimest saavad ruumis kokku, lepivad kokku, et töötame sellistel tingimustel ja noh, minu ausuna. Sven, kas suuline... No suulise lepingu vorm on tegelikult nagu lubatud, aga ütleme, et kui töötaja tahaks ikkagi oma nii-öelda tagalat kaitsta ja siis tuleks ikkagi nõuda seda kirjalikku lepingut. Et oleme kuulnud küll, et isegi tänapäeval, et siin meie Eestis elanikud on kuskil tõsielu saadetes rääkinud, et pole lepingut, aga näed palk ei maksmata, et siis on nagu jama kui palju, et tõendada seda, et kas see töö suhe üldse oli, mis tingimustel see oli ja nii edasi. Et siis on nagu ikkagi kirjaliku taasesitava vormi. Ja kõik muud töölepingu muudatused täpselt samamoodi peaks nõudma kirjalikult. Kas meili teel, et meil oleks alles, et oleks mingi tõend endal tagataskus olemas? Jaa, ma väga toetan. Ma lihtsalt täpsustan seda, et suuline leping on meil võimalik, kui meil töösuhe on kaks nädalat. Et pikem töösuhe, et siis igal juhul peab olema kirjalikus vormis meil ikkagi see töösuhe kirjeldatud. Jaa, võib suuliselt kokku leppida. Tegelikult on meil töösuhe ju kokku lepitud ja tekkinud, kui me oleme suuliselt kokku leppinud kõikides olulistes punktides. Et siis me võime juba öelda, et me olemegi selle töösuhte kokku leppinud, aga kui see töösuhe on ikkagi üle kahe nädala, siis tuleb see ka kirjalikult ära vormistada. Kas võib olla ka lihtsalt paperi ja pastakaga tööleping vormistatud? Kui see on kirjutatud, sinna kõik on olulised punktid on sisse kirjutatud, siis miks mitte? Harilikuga, hariliku piietsiga? Mina küll ei soovitaks. Hästi. Inimesed küsivad meie juttu kuulates, et hea küll, et ütlete, et tasuta töö tegemist pole olemas, aga neil päevil
väga paljud inimesed Eestis teevad vabatahtlikku tööd. Et kas vabatahtlikuna töötades peaks olema ka tööleping? Ei pea. Töölepingut ei ole, sest et ei ole töösuhet. Kui nüüd vabatahtlikuna kuskil mingis organisatsioonis tehakse, siis võib-olla see organisatsioon pakub mingit koostöölepingut, miks mitte. Aga antud juhul me ikkagi ei räägi töösuhtest, et töölepingust me ei räägi. Üks küsija väga teraselt küsib, et millest me siin enne rääkisime ka, et makstakse mingites esemetes asjades. Kas nüüd Ukraina sõjapõgenike kontekstis on näha, et makstaksegi lihtsalt kõhutäie eest, selle katusaluse eest, et palka nii-öelda lisaks ei tulegi? Ja ma tulen jah tagasi selle tänutunde juurde, kus inimesed on, noh, ise osutavad ka seda soovi, et ma võin noh, midagi teha teie jaoks, et olete mind nii palju aidanud ja kui me räägime näiteks kas siis majutusasutuses või juba töö juures ka, et ma, ta on juba nii õnnelik, eks, et tal on nagu hästi läinud, et teda hoitakse hästi nagu vastu võetud ja inimestel tundub see väga uskumatu. Ja siis nad tunnevad tihti ka süütunnet, et noh, ma lihtsalt nagu olen. Ja nüüd, kui ma hakkaks teile tööd tegema ka, et siis ma veel saan palka ka, et noh, tegelikult ma võiksin nagu selle kõige eest, mida te mulle annate, nagu teha midagi. Mina olen sellise asjaga kokku puutunud küll, kus inimene lausa niimoodi mulle ka küsis, et kas ma võiks teha midagi. Siis ma püüdsin talle selgitada, et see on täiesti normaalne olukord, et te saategi seda kõike meie käest, sest me oleme teid siia riiki vastu võtnud ja oma töö eest te peate saama nagu töötasu. Ja kui te tahate teha midagi tagasi millegi tõttu, siis minge kuhugle vabatahtlikuks. Ja paljud organisatsioonid otsivad vabatahtlike, sõlmivad vastavaid lepinguid. Noh, näiteks on oluline ka selleks, et hoida teatud konfidentsiaalsus, kuna seal on palju inimeste lugusi ja nii te saate ka... Ja muide üks naiste rahvas tõesti ütleski, et ma tahakski teha vabatahtlikult midagi. Ma andsin talu organisatsioonide nimekirja, et palun, et need on need organisatsioonid, kus siis võib ennast üles anda ja siis oma sellist, noh, pakkuda siis seda, mida sa siis oskad, on see siis kas või näiteks tõlkimine või et jah, aga kindlasti, kui sa küsisid, et kas sellised asju võib olla, noh, minu töös on selline koht väga tavapärane, et me peamegi kahtlema, et sellised asju võib olla ja igal juhul nendel asjadel silma peal hoida, sest siin me räägime täna sellistest just töösuhetest, kus on noh, ikkagi me püüdleme, et on leping ja me oleme võrdsed partnerid, et tahaks seda joont hoida lõpuni välja kõigiga, kes siin Eestis on töötavad, elavad, et aga paraku, noh, me ei saa üle ka ümber, on ka neid halvemaid variante ka, mis kuskilt välja ujuvad ja nendega tuleb nagu esiteks kas eos väga kiiresti nad ära lõpetada või siis kui nad on juba juhtunud, siis ka nendega tegeleda neid inimesi abistada. Mm-hmm. Meie vestluse pealkiri kõlab ka, et kelle käes on tugevam pool töölepingu sõlmimisel, on see tööandja või töötaja. Ja noh, inimesed ütlevad ka, et tööandja ju eos on paremal tugevam positsioonil, tal on see, need teadmised, kogemused varasemast ja sageli ka juristid suurtes ettevõtetes, kes aitavad lepingutega. Kuhu see vaene inimene siis võiks pöörduda, kui tal on kahtlus, et võib-olla kõik ei ole kõige paremini, aga töökoht on ahvatlev. Et kuhu ma pöördun, et info küsida? Noh, üks asi on see, et hea, sa küsisid, ma kogu aeg mõtlesin, et kuhu vahele nagu seda soovitust pakkuda, on see, et nii tööandjad kui töötajad on olemas hästi hea leht, on tööelu portaal, tooelu.ee, kus tegelikult
töötaja saab teada, eks ole, väga palju infot võimaliku töösuhte kohta, kuidas kokku leppida, milline lepinguvorm valida ja nii edasi. Tööandjale ka seal väga palju kasulikku informatsiooni. Ehk siis mõistlik on nagu vaadata tööluportaali. Kui on küsimusi, siis tööinspektsiooni võib alati helistada ja kirjutada konkreetsete küsimustega, saate vastuse. Mm-hmm. Ma lisaks täienduseks veel juurde seda, et kõik algab ka selle tööandja tausta uurimisest, et kõige lihtsam variant on lihtsalt googeldada seda tööandjat. Et meil on erinevaid portaale, kus on toodud, noh, kui me räägime maksudest, on toodud näiteks töötajate arv ettevõttes, kui palju on tasutud makse, et selle pinnalt saab ka tegelikult nagu hinnata seda, et kas seal töökohas on ikka kõik korras või ei ole. Kas maksutoljamatis see võib kailistada või maksutoljamatis eelistab ise, kui midagi halvasti on? No nii ja naa, selles mõttes, et loomulikult võib meile eelistada, et meil on kolmekeelne infoliin, et eesti, vene ja inglise keeles, et rahulikult võib meie poole pöörduda. Mm-hmm. Sille, on mingid soovitusi veel? Jaa, ikka meie poole võivad pöörduda ka inimesed kohe mitmes keeles ja meie nõuande liinile 6607320 ja tavast inimesed tahavad helistada ja küsida, et infot on küll tõesti hästi palju ju internetis ja väga mitmes keeles, aga noh, inimene ju tunneb, et ennem kui ta selle oma vastuse võibolla seal kätte leiab, et tahab kiiremini saada, et ikka võib helistada ja peab helistama ja kui sa küsid, et kelle käes siis on see tugevam pool, siis tahaks öelda, et see on võrdselt, aga töötaja võiks, mida rohkem ta ju küsib oma tööandjalt küsimusi. Ma arvan, et tööandja võiks vaadata, et see on väga hea, et ta küsib ju, sest selle võrra mul on üks teadlik töötaja, seega töötajad küsime oma lepingu kohta, küsime tööandja kohta ja me näeme ju ära, mida ja kuidas see tööandja käitub. Ja kui ta on avatud suhtleja, no siis ilmselt saab lüüa ju käed. Mm-hmm. Kas teised panelistid tahavad veel midagi lisada? No ma arvan seda, et karta ei ole ju midagi. Et ei ole vaja ennast kuidagi tunda nõrgema poolena või et tööandjal on alati õigus. Et meile helistatakse, öeldakse, kui töötaja helistab, ütleb, et tööandjal on alati õigus ja kui tööandja helistab, ütleb, aga te annate ju alati töötajatele õiguse. Ehk siis see näitab seda, et tegelikuses me räägime ikkagi partnerlussuhetest ja tuleb julgelt tööandjaga rääkida. Ja kui ikkagi tundub, et tööandja nagu ei taha vastata küsimustele või ütleb, et pärast vaatame või pärast teeme lepingu või vaatame kõigepealt midagi muud või siis vaatame midagi peale katseaega. No võibolla siis ei ole mõtetki vaadata, et öelge siis tööandjale konkreetselt, et kas me lepime praegu kokku või ei lepi. Ega tööandjatel ka lihtne ei ole, töötajad ei ole ju saada. Just. Suur tänu teile, Ene, Sirle ja Sven, selle väga praktilise vestluse eest. Ma arvan, et paljud said siit endale mõtteainet, kuidas targemalt käituda.